Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor zati báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorár muúntu uggúa decór hóbor loi házir óiyum. Onorá zano decór mazé keéngorí de asé larái solédde. Toi aijja óilde 25 tarík, 7 mac, 2026. Onorár hañsé hámica ekká request goróm de, mor bura buri murubbi ókkole ekká sai faribán, share gorí diba. Onorá de asé notún óile follow no goillé follow gorí rakíba. Toi onorá zano Bormár mazé to larái bicí solér. Ehón de asé militariye bicí bála báfe training lor, Raciar ziín militari ókkol Bormár mazé aiccé ítarattú. Aijja addúa training bicí gorér. Tará aij foijjonto training gorá céc no óiyo. Kiyólla hoilé añárar kissú bura buriye de asé tará hotá hoó de yían cóitto ói zagói. Kiyólla bura buriye hoó de ki yíantu hotá ekkán faitté de 3 macór bútore honó ekkán goríbo, añárar yar fore nibo de yían ekkán acá daháiye. Kintu kiyán kissú kissú bastobe sóiyi óit fare. Kiyólla hoóidde militariye bicí malamal ókkol kini aner, hontu Cinottú, Raciyattú. Toi ítara anónor moksód ki? Ítara etodin fán de asé bagi ókkolóre zobordós hámla no goré. Ítara saitó bóli 1 macór bútore fura bagi céc gorí faittó. Decór mazé Bormá sorkarottú hédun átiyar asé, kintu tará hámla cúndor gorí no goré. Toi Mog bagi ókkole intú de asé Arkanor mazé 14wán toón to tará eéñte fai félaiyé. Ar tinnán toón ekkebar mazé híin de asé militariye dóri raikké. Toi ítara nize elan gorédde ki, añára hoódde Poluwa, Tendue, iín de asé notun gorí level faijjí tinnán toónottú fara ókkol. Héen hoiyé. Toi ehón Poluwa adde Tendue hoóde iínoré oin banai félaiye ekkuar mazé hámla gorí feleng loiyóre. Onorá fottí giyattú fúnodde dekór. Toi aró de asé eilla saik gorédde Bormár sorkare, ziín Aikkafor mazé Asura Wendeng asé Bormár babute, Bormár sorkaror torfóttu. Toi ítara hoóde Mondu Busidongor dóil, hodún hodúne bútor goda asé Mog bagi loiyóre át gorí hotá ókkol áñçar. Toi iín sek gorí de asé, aññí gelde haliya hóborot toilam, hóbor gua haçi zonor zoriya de asé. Aññí Facebooke notun update di de hoói no fari, añár video de asé, 1.5 minit bade aró de asé haçi félai di. Toi añár uggúa báiye añáre yían zanaiye, bicí cúkuriya laiggé. Toi héntu de asé sek gorí manúic ókkol, militarir Asura Wendengottu fulic ók, héilla ze honó Wendeng eriya dóri dóri nizargói. Onorá fúinno de táibo. Dóri nizargói ehón. Ehón militariye step lodde, bicí horalor, lamattú nebiliyóre de asé bicí step hora gorí aiyér, tará de asé ekkuar manúic mariyóre zali dit fare. Toi ehón Bormár ziín Arkanor Mog ókkol, am ókkol, am manúic ókkol asé, am Mog ókkol, ar de asé Hindu, Musolman, zedún asé, iín de asé Mog bagire kúciye saport gorédde no. Mog bagi hoóde iín zalem, iínor kúciye saport gorédde no. Fiçar dhoore mari félaibo de yíanor dhoore de asé, tará taráre saport gorédde. Toi ítara no sar, toi Arkanor ziín de asé naingenta ókkol asé, ítara hoódde ki añára Rengumot zai félle, añárattú mone hoilé Malaysia zai félle, añárattú mone hoilé Thailandot zai félle. Añárar hók añárattú de asé, añárattú kiyólla engori larái goríyore, decóre sira gora foré. Dec sira gorí ki óiye de? Ítara hoódde ki, yíanolla ekdóm de no farer Mog bagire. Toi ítara bola zuri Mog bagi sapotar bóinne de, fiçar dhoore bandor nase hoódde héin loi giyói. Toi Mog bagi iín céc óile Mogor am manúico kúci óibo, toi de asé hár zati cánti faibo. Iínor zoriya de asé hodún hodún am manúic ókkol Mogor mori giyói ussara, ar de asé Borma koum ó mori giyói. Borma koum honó eilla hóram no accíl, ítara de asé añáráre bicí muhábbot goittó de, héçe bútore toi e Mog bagi iíne de asé uskai di di ziín Mogor lidar ókkol asé, iíne hás gorí uskai diyóre de asé añáráre eilla dórmo forok goríyore, decór batil goríballa kucíc lagi giyói de eriya. Toi ehón militari sorkare Borma koume buzí faijje, Rohingya hoóilla de, Mog hoóilla de. Toi zora koum honnín de, mane Kuwen Lumiyo honnín de, yá buzí faijje tará. Toi alhamdulillah, militariye muúntu zodi azad goré, añáráre bukot tani loibo, incállah dekíba, añára decór mazé zeéñtte zalom iín fura héñtte zai faijjum de. Toi dua goríba. Aññí onorálla ar uggúa hóbor aní de, Pakistanor hóbor. Pakistanor mazé bagi hámla gorí gorí de asé hodún fous ókkol mori zargói de, iínor babute. Toi aziya ódde 25 tarík, 7 mac, 2026, onorá ki bura buri murubbi ókkole sai farfán, bála laile share gorí diba báiyain. Toi onorá fúnor fottí din Pakistanor mazé yar hoddin ageyó de asé, Belucistan hoó de yíanor mazé TLLP buli hoó, Tehriki Taliban buli hoiyóre de asé, héilla bagir guruf asé. Iín de asé hás gorí guruf ibá Indiyar thiañ loi soledde. Indiyaye Pakistanor mazé lagai diyé de. Toi iíne nize bade suicide bomb gaat bandíyore de asé, militaryr base-ot, fulicor station-ot goli de asé, héilla nize yó céc, uitarare yó beggúnore céc gorér. Yar age uttú hamla goijjé de héçe de asé guñça 40 zon hañsahasí fous Pakistanor cóhid ói giyói. Toi gelde haliya aziya yó, gelde haliyar bútore aziya ariya. Toi aziya yó de asé Pakistanor ekkán fulic stationor mazé TTP hoó de iín de asé Tehriki Taliban buli hoiyóre iíne aziya yó de asé fulic stationor mazé garir mazé bom bani héilla de asé gari só, fulicor gari só ar de asé station só fuçai diyé de héçe 20 zon hañsahasí fous mori giyói ar de asé bec kessú dheñr óiye. Toi ehón Pakistanor mazé sob somoi héilla goillé fous ókkol saf gorí furai felaibó. Toi lorai agoijja furai zar goidde. Toi ar de asé zibá Bolucistanor far asé, ibá de asé beci hóraf far, héçe de asé ziín gáñthi ókkol Pakistanor torfóttu asé, iínore bom gorí hamla gorí far usol usol far to hamla gorí de asé ar faror mazé fara goi. Toi faraile mottor itara tuaitó zaile ar lon na far usol usol far de, uitara e farottu ar farot zagói, he farottu ar farot zagói. Toi itara ehón armir torfóttu hoódde ki añára eilla gorí ore lamar laine lorai gorí no faijjum, ottú gora foribó, drone loi, plane loi ore. Héilla óile toi bagi iín céc gorí faijjum de. Toi itara hoódde plane hamla ye goijjé, bagi ókkolore, bagi ókkol 12 zon hozon moijjé buli hoór. Toi zalom iíne de asé hás gorí kessú Afganor manúic ó táibo, ar de asé hín de asé Indiyar manúic ó táibo. Iín de asé thiañr búkalu, thiañ faibar, Indiyattu thiañ solar, bagi iín de asé Pakistanore ocanti goríballa. Toi Pakistanor mazé aró de asé, ziín de asé Emran Khanor party asé, iín yó sorkarore support no gorer hísabe ehón halot beci bezuti óiye, Pakistanor mazé barbar eilla hamlar zoriya beci manúic ókkol cóhid ói zargói. Toi aijjó Pakistanor mazé fozzá no furadde kiyólla, Emran Khanore bon gorí aijjé de hétolla. Emran Khan ki morile eri de, ki yián de duniyaiye no zane. Kiyólla Emran Khanore héilla gorí bondo gorí aijjé. Toi hóbor guainnom, onorattu bála laile bura buri murubbi ókkole sai farban share gorí diba. Kuwaitot, Bahrainot, Jordanot zobordos hamla goijjé. Amerikaye hamla gorer, kintu de asé hono has no. Onora dehór Strait of Hormuz ó bon gorí félaiye, untu Yemenor Hutir ata Luhiti Sagor odi yián ó bon gorí félaiye. Toi onora 2 din age fúinno Luhiti Sagoror mazé Saudi Arobor diyan telor tankeror mazé hamla gorí de félaiye de, ekkuare zali félaiye. Toi ítara ede asé juabe aziya Yemenor mazé hamla goijjé buli hoór Hutir zaga zeçé asé éçe. Toi añí onorare arekkán hotá hoitó saidde uán, Saudi Arobore nuclear powerot aníballa hoi Donald Trump e elan gorí diye, óde añára Saudi Arob loi agreement gorir. Cúndor hotá, Saudi Arob yó kúci óiye, kintu córot asé, ki hoilé, Saudi Arobottu ei Israel loire uggwá zaga goribo, gom zaga goribo. Ar de asé Saudi Arobottu Israelore dec mani luwa foribo, híyan sádin dec hoiyóre mani luwa foribo. Israel hoó de yíanore de asé hokkán dece bana sádin hoi mani luwe de, híin ó fiçar dóre. Ar duniyar Iurópor dece uddúa Israel hoó de yían dec mani no lo. Israel dec mani loile Folistan zargói. Toi Saudi Arobe ham yían goribo né? Israel loi gom óibo né? Keén corto lagai diyé soón. Itará hoódde ki nuclear power aibálla hámaká saibo, corto yián lagai diyé. Iín beggún Israelor sai. Amerikar Donald Trump soler dódde Israelor Netanyahur hotá loiyóre. Onorá dekór. Eén uggúa deal gorí edún decór neta ókkol muúntu tíyaiyóre habos fonna gorí báñgi felailé dóni. Itar hotá dóriyoré. Toi onorá buzí faro, onorálla uggúa decór hóbor loi, ar uggúa onorár muúntu aáim, hóbor gai dur. Toi onorár hañsé ekkán ocántir hóbor ki hoilé, mor hóbor de asé, yiántu 2 dinor, 23 tarík, 24 tarík. Dinor mazé YouTube ot notun update diyé de mui hoóne aró video gún baiththá gorí felaiyé, ar ún haçi felaiyé. Gai dur báiyain, onorá faille ki share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.